Mae'r wythnos hon yn y Senedd wedi bod yn brysur yn cyfweld â Comisiynwyr posib ar gyfer y 5 mlynedd nesaf. Be sydd yn digwydd yw pob un o'r 820 o wledydd yn Ewrop yn cyflwyno un person fel Comisiynydd. Mae gan y Senedd, y pwyllgorau gwahanol yn y Senedd, a'r hawl i gwestiynu nhw i weld os ydyn nhw'n addas ac yn ddigon da i wneud y gwaith yn y maes polisi arbennig sydd gyda nhw. Ond ar ddiwedd y dydd, dyn ni ddim yn gallu derbyn neu gwrthod un unigolyn. Mae rhaid i ni benderfynu pleidleisio ar y Comisiywn fel cyfan, sef yr 820 o bobl. Pam mae hyn yn bwysig? Wel, y Comisiwn sydd yn dod lan gyda cynigion newydd ar gyfer deddfwriaeth. Y Senedd a'r Llywodraethau Ewrop sy'n deddfu, ond mae'r Comisiwn yn ddylanwadol iawn hefyd. Felly mae'n bwysig iawn i fi, fel aelod o Gymru, bod ni yn cael pobl yn y Comisiwn sydd yn deall anghenion Cymru a sydd yn deall ein polisïau a ffordd ni eisiau symud Cymru ymlaen fel cenedl llwyddiannus yn Ewrop. Un o'r pethau dwi wedi bod yn holi yn y cyfweliadau yma yw ieithoedd. Yn y gorffennol, roedd Comisiynydd yn gyfrifol am ieithoedd yn y Comisiwn. Dyw hynny ddim yn bodoli erbyn hyn. Does neb â chyfrifoldeb clir dros ieithoedd. Felly roeddwn ni eisiau sicrhau bod ni yn cadw at strategaeth ar gyfer ieithoedd lleafrifol. Dyw'r Gymraeg ddim yn iaith swyddogol llawn eto, dyn ni yn gweithio tuag at hynny, ond yn y cyfamser, fel llawer o wledydd eraill yn Ewrop, dyn ni ymladd ddwyieithog, ond dim ond un o'n ieithoedd ni, Saesneg yn ein achos ni, sydd â statws swyddogol. Dyn ni eisiau gweld cydraddoldeb i bob iaith, felly dyn ni am weld strategaeth yn cael ei datblygu gan y Comisiwn i roi cefnogaeth i'r ieithoedd llai. Dwi wedi cael ymateb eitha positif, ond dim addewid eto, felly byddai'n dal i holi. Un peth arall sydd yn bwysig iawn i ni yng Nghymru yw trafnidiaeth. Gawson ni ein adael mas o'r map oedd y Comisiwn wedi gyhoeddi llynedd o ran y prif coridorau ar gyfer trafnidiaeth ar draws Ewrop. Hynny yw y llefydd sy'n mynd i gael y rhan fwyaf o'r fuddsoddiad o ran trafnidiaeth. Dyw hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn gallu gwneud achos cryf dros cael buddsoddiad i Gymru. A'r neges ces i o'r Comisiwn oedd bod rhaid i ni ymladd yn gryf iawn i wneud hynny, a dyna neges i Llywodraeth Cymru, bod rhaid iddyn nhw ddechrau gweithio o ddifri i paratoi achos i Gymru ac yn enwedig y cysylltiadau rhwng Cymru ac Iwerddon sydd yn holl bwysig ar lefel Ewropeaidd cyfan. Felly dwi yn dal i ofyn y cwestiynau yma. Mae yn bwysig i ni yng Nghymru achos mae'r hyn mae'r Comisiwn yn gwneud yn y blynyddoedd i ddod yn mynd i effeithio ar bob un ohonyn ni.